Huriani tuhata tapauduk jala tapaserep marohata asa tamulai parminggota alani martangiang nahohom mahita di bagasan rohata. Amin. Amanami inanami rodi sude ruas nahina holongan ni tuhata. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Dung mangula hita di bagasan samingguon. Tahilala doa sini rohani tuhata nama dongani hita. Dilehod do tuhita hagugoon. Mangula akka siulaon. Hahipason dohot las ni roha. Tarlumobi roha na marbisuk. Gabe tarpatupahita saluhutna dohot denggan. Namangoloi parsuruon ni Tuhani dohita ganuptiki marhite hatana na marsaringar di rohata. Topik mingguta sadarion manuarahon. Yesus do hagogok ni hatai. Marhite hatai lam martabatabba na porsea di ibana. Huhu taruli haluaon. Lam rarat barita nauli nang hajongjongan ni huria dilihat portibion dibaheni tadok mamauliate tu debata tapuji maibana marhite edde puji-pujian sian buku edde nomor 105 ayat 1-2 marpungu do di Jolomon. Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Madok mauliate mahamudi amai. Na mangaroro hita sian gonggoman niha holomon. Jalan apa usaton hita tu bagasan harajau ni anak haholongan ni rohana. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata ama nama rasi roha. Hudok kami mauliate tuho. Sian nasa rohanami. Ala di joho kami sian haholomon tuhati uron. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai dirajai todim nabadiai mahami. Asalam gada haporsiaon nami. Jala asalam badia parangenami. Unang marlidang binahen ni portibion. Asa sahat kami rabdohot akan aporsia di guarmu. Tuhangoluan na sorasuda. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahita. Tapuji Tuhata sian buku ede nomor 126 ayat 4. Bidang dope na holomi. Tatangihon mapatik ni debata di minggu sadarion. Imana tarsurat di Matius 20 alu ayat 10 sia sahat rodi ayat 20. Songonon mahatana. Lao mahamu podai hamu ma saluhut bangso. Di hamu ma nasida tu bagasan goarni ama. Anak dohotod di parbadia. Lao sajari hamu manasida mangaradu tinasahata naung hupatik kon tuhamu. Ai idama sainadong anakku dohamu ganupari rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Ima sahatna atong rap mangidugugu mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Tapuji Tuhata sian buku ede nomor 677 ayat sada tabaopat matsai labok. Joy.
tatopoti ma dosata tuadupan ni debata martang yang mahita. Ali debata nami nama rasi roha jala nabadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom, huhilalahami rikod doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubaen na hupaserep hami dirinami sadarion di jolom. Jala huparhatopot hami tung na jujud dohami manibil sianak kadalamu nabadia. Songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom ala ni dosa nami. Aidang di halomohon roham hamatean nyaka pardosa. Alai hamubaon ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalausion nami. Marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasini roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagugoon ni tod di parbadia asa tarapul situturo hanami majuho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tabigi ma baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonodo pakaholongin ni debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na saliling nileleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin hudul mahita. Tapuji tuhata sian buku ede nomor 505 ayat sada. Ringgas ma tapabua. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion. Imana tarsurat di Nehemia walu ayat sada sahat rodi ayat walu.
tajahama marsikat sorin. Dungi marluhut masa do bangsoi hira sahalak do tu alaman na diadopan ni bahal partuaehan aka didok nasida matu si Esra si boto surati asa dibuan buku patik ni si Musa naung tinonahon ni Jahuba tu halak Israel. Jadi dibuan malim Esra mapatiki tu adopan ni luhutani, tu adopan ni bawa dohot parokuan, Rodi sudah halak akan nama roha manimbangi di artia bulan si pahap itu. Jadi majahama nasiani di adopan ni alaman madonokon bahal partuaehan sian buha siang ari sahat rodi hosni ari di adopan ni aka bawa dohot paropuan dohot halak aka nama roha jadi pinggol ni sadok situan natoropi mananginangi tuhatani buku patiki Alai anggo si Esra si boto surati jong do di atas parjamitaan sian hau naon binahen nahia tu ulaunon jala jong di lambung nado matitia Sema, Anaya, Uria, Hilkia, Dohot Maasea, di Siamuna. Jala di hambirangna, Pedaya, Misael, Malkia, Hasum, Hasbadana, Sakaria, Dohot Mesulam. Dungi di paherbang si Esra ma pustahai diadopan ni mata ni sadok situan natoropi ay tumibudo iba na jong sian sadok situan natoropi jadi dina pinaherbang nai pustahai jong masadok bangsoi. Dungi dipuji si Esra majahoba debata nasum timbuli jadi sandok bangsoi mangalusi mandok amin amin tol ia tangan nasida dopak gijang lau songoni nasida marsomba jala martangiang tu Jahoba pola manuka pohi nasida dais tutano. Nang si Jesua, si Bani, si Serabia, si Jamin, si Akub, si Sebetai, si Hodia, si Maseya, si Kelita, si Asaria, si Josabat, si Hanan, si Pelaya dohot halak lepi mangapoi bangsoi mamarati-atehon patiki lau jong anggo bangsoi di hajong-jonganna. Nasida petorang domat jaha di bagasan buku patik ni debata jala di pajojor lapatanna asa dapot nasida atusana najinahanai. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amin. Tapuji tuhata sian buku ede nomor 510 ayat sada dohot 2 marsinodang di bain Yesus.
hati dakon maha porsiao tai songon na hinati dakon nidongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugu naso hatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siya todi parbadia adorang so habubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghumon ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tua tubanu atoro dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgu lahudul tu siamun di debata jahuba amanai pargugu na so hatu dosani di sima ibana pa imamulak sugut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di toddi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu do sugut daging ni halak naung mati dohot di hanguluan na sora suda. Amen hudul mahita. Shalom. Shalom. Horas madihita saluhutna. Damang dainang haanggi pinaribot na romar minggu di bagasan sadarion sude parhalado HKBP Batam Lubuk Baja pasahaton mauliate tu hamuna saluhutna lumobima tu hamu dongan saha porseon na oddope parjolo sahali romar minggu di huriat tahun damang dainang tapayu tiut majolo tikting ni huriatta di bagasan saminggion na parjolo guarni minggu patuluhon dung Epipanias topik minggu Yesus do hagogokni hatai na paduahon jadwal nama dohoti ibadah minggu di huriatta tanggal 30 Januari 2022 pukul 7 WIB Manogot Wek Balai Kolam Sektor 2 Sungai Panas, Blok Onom, Balai Kolam Sektor Sada. Pukul sia WIB, Nagoya, Batam Kota, Balai Ditpam, Parserahan Muka Kuning, Kafling Taman Baloi. Pukul 10 Sada, WIB Balai Center, Batam Center, Balai Kolam Sektor Tolu, Bengkong Indah. Pukul 10.05 WIB, Wek Tiban, Bengkong sekitarna, Kampung Nanas, Muara Takus. Pukul 10 walu WIB, ima ibadah kontemporer. Minggu sikola minggu, manguduti teknik ni huriatan di minggu nasalpu, mulai minggu sadarion tanggal 23 Januari 2022 nungat dimulai huriata pakobasion tu sikola minggu. Masuk sikola minggu di Ganup Pos songon nasomal. Ima masuk pukul 7 WIB manugutna. Pinangido ma tuaka natoras asa tata ruhon ma aka yanakot tai dohot marsikola minggu. Dakdanak nasorang. Di hari Selasa tanggal 4 Januari 2022 di basa-basahon tuata sada dakdanak bawa anak siakangan tu keluarga Bapak Kaspar Budianto Pitubatu, Ibu Elis Borumarpaung, alamat Perum Sumberindo H7 Batam, Wek Bengkong sekitar. Dakdanak na baru sorang
sehat suang songoni nang natorasna. Warta pernikahan naparjolo dohot napaduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Bentral Amizal Manulang. Anak ni Amatta Riden Manulang Nahinan. Tubuni Inata Delima Boru Situmorang. Alamat Jalan Tanjung Selamat RT Pitu RW 4 Riau. Ruasni HKBP Rogate Resort Bunga Tanjung. Dohot Oroanna Resmina Helmina Boru Hutagalung. Boruni Amata Mula Hutagalung. Tubuni Inata Nuraini Boru Bagariang. Alamat Tanjung Selamat Rohil Riau. Ruasni HKBP Tanjung Selamat Resort Bagan Siapi-api. Naing majalo pasu-pasu perbagason di gereja HKBP Batam Resort Batam di hari Jumat tanggal 28 Januari 2022 pukul 10 WIB. Saya dipatulus Tuhatama Sakap ni Nasidai. Renungan harian HKBP Batam. Mulai bulan Februari 2022, asa tapayuhut-ihut ma ibadah renungan harian Sian Huriatta melalui YouTube HKBP Batam Siganup Ari. Nah, pawaluhon ibadah awal tahun manang bona tahun Huriatta HKBP Batam. Di tanggal 1 Februari 2022 di hari Selasa, disakap pon Huriatta do patupahon ibadah awal tahun manang bona tahun Huria maringanan di gereja masuk pukul 10 walu WIB. Pukul 10 walu WIB acara nanaing si patupaut tadi si naparjolo makan bersama di Gedung Serbaguna, ibadah syukuran tahun baru di gereja, launching tahun 2022, tahun pelayanan kesehatian HKBP, napaupaton pemaparan program Huria tahun 2022-on. Ulauni di uluhon amang Padita Resort, Padita Belman Hutahayan MDiv. Undangan resmi sahat mai tuhita tu sude parhalado, sude punguan kor ina, punguan kor ama, naposo dohot remaja, panitia jubilium, seksi dohot guru-guru sekolah minggu. Asa di paradema kor sian, kor gabungan ama, kor gabungan ina, kor gabungan naposo dohot remaja. Ganup punguan napasahat jumlah nahadir diacarai tu kantor gereja Panggiling Lambat di Minggu Naro tanggal 23 Januari 2022. Napasiahon acara tahun baru bersama kategorial remaja. Pada hari Sabtu tanggal 29 Januari 2022 pukul 18 waktu Indonesia Barat, gereja kita akan mengadakan acara tahun baru bersama untuk kategorial remaja bertempat di Gedung Serbaguna HKBP Batam lantai 1 dengan acara yang pertama ibadah, yang kedua makan bersama, yang ketiga games atau permainan. Warta inilah undangan kepada semua remaja yang juga dihadiri oleh pendamping remaja. Kiranya acara tersebut menjadi pujian bagi Tuhan. Napa sapuluhon kolekte tujolo di Minggu Naro tanggal 30 Januari 2022 papungu pelean tujolo dohita
songon tu fakta tu kategorial sekolah minggu HKBP. Damang dainang tabuan ma di bagasan tangyak tabe, ima dihahi pason ni anggota jemaata na di bagasan Parsahiton. Na Parjolo, Alfredo Stefanus Panjaitan, Ruas Naposo, dirawat di Jabu, inang Nyonya Situa TS Simamora Borugultum, Baloi Kolam Sektor Sada, dirawat di Jabu, Amata JD Kamser Aritonang, Bengkong Indah, dirawat di Jabu, inang Nyonya Sirait Boru Dolok Saribu, Wek Baloi Kolam Sektor Sada, dirawat di Jabu. Ulang tahun Pangulan Agok Tiki Dot Sude Parhalado Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan Turuasni Huriata Mamuka siang tanggal 20 Tolu Sahatro di tanggal 20 Sia Januari 2022 di Lehon Tuhatama Gajang Niumur Suang Songoni nang Hahipason. Tikting Parhepengon saldo huria tanggal 22 Januari 2022 huria godangna 146 juta 370.142 rupiah. Pembangunan 34 juta 855.436 rupiah. Tu pusat 60 juta 457.710 rupiah. Saldo akhir sada miliar 41 juta 652.288 rupiah. Songonima tikting ni huriata saya tuhatama nama masu-masu. Tapuji tuhata sian buku ede nomor 512 ayat sada dohot udutna di dalani Yesus tano dohot laut laos tapasahat ma peleata.
damai ni debatana sumurung sian salut roha. Imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamu amanami inanami sudi hita narak marsaor di tonga-tonga ni bagas joroon terluwinang di hamuna amanami inanami sudi nahuha holongi hami nama dohoti parminggonon na di bagasan parkerejuan manang na di bagasan pardalanan manang na di bagas na sidabe utabi hami ma hita saluhutna selamat hari Minggu ma dihita sasudi. Mau lihat tema di hamu amang do inang. Tabigi ma hatani tu hatta jamita di minggu tasadarion. Imana tersurat di Evangelium ni si Lukas bidu 4 mamuka mesian ayat 14 sahak rudi ayat 20 sada. Hujahahumma dihita saluhukna songonomma didok disi margogohon todii ro Jesus muse tu Galilea jalasar mabaritana tu sude luat humaliangi mengajari do ibana diaka perguruan nasida jalasaluhut do mamuji ibana. Jadi Roma ibana tu Nazaret tuhuta hagodanganna mangihutton hasomalanna laudo ibana tu parguruani jupa ari sabat jadi jongjong maibana naing manjaha gabi dilehon matu ibana pustahani panurirang si Jesaya diuka mai jadi dapot matana ma natar surat songonon songgop do tuau todi ni Tuhani ai dimiahi do ahu mabuan barita nauli tu akan napugus disuruh doau mamaritahon tu akan natar hurung asa malua tu akan namapitung asa marnida paluahon aka naginosa gosa mamaritahon tahun para sinirohaon ni Tuhani ditutup ma pustahai dipaulak ma tu parhobas laus hudul ma gabe 00 ma dopa ibana mata ni sude na di parguruani jala dihatahon matu nasida sadariodo jupang natar surat odeng di na binege munai ido saha ni turpuki laus ditomu-tomu do hita di bagasan minggu sadarion tu sada topik Yesus do hagogok ni hatai amang do inang adorang so pinabagas taringo tu hatani Tuhani di bagas satikyon las doho do nang huriata hakabipi ima sadarion marlas ni roha ala 50 tahun parulu-pulu pun 50 tahun ima sending di Pulau Rupat atar daudon sending di Pulau Rupat ra budo nang tarajumi songon hita nang di Pulau Batamon naujui bohama berjulu tolhas manang sahat akapar barita nauli di son manang bohado parjulu sahali gabe jongjong parpunguan parsaoran
di tonga-tonga ni 2 tahun. Alai holani tutu ibarna ala di pulau rupa doon dang apalah halak nalau borhat nangarat tutusi na pajong jokon huriai. Alai sian suku ni halak narung di luar tido. Ima halak akik nina. Di sido borhat sianido boni ni huriai. Di pajongjong madang pitor barita nauli marjamita marminggu disi. Ale perjulu mai di papungu-pungu diajari akadak danak kapar sikola di pajongjong mamuse bagian pelayanan tu kesehatan sianima gabe pintu masuk di nalahomar barita nauli alanilas maruhat tadi si marulupu pita ainunga lam rarat lam mangerbang perdalanan nang pakubasyum ni huriai saat tu pulau rupat 50 tahun nasalpu hita huriat tahaka BP Batamon tong di bagasa tahunon di bulan Desember marhite-hite na marjubilium hita 50 tahun. Idua satai dan waeng songon dia pembenahan na adong di lingkungan ni gerejata. Asa kembali songon naujui. Ya. Sinomensen pero marsending tu tano Batak dang pitor gereja dupi. Ale di bani-bani do songon inganan-inganan balai kesehatan parsikolahan. Idu hitan waeng sedang berbenah parsikola atai nungatai da binuaeng akamang do akay nang sedang dibenahi may hirim roha lam meningka mahaduani lam denggan marhiti-hiti akka dukungat taganuk marsada-sada las roha muse ala masuk do nang sikola tahun bahagian na mendapat penghargaan waeng di Pulau Batamon. Las doho muse pembenahan laho pajong jokon klinik ima mulutai dan waeng di baribani gereja tahun tatangnya koma amang do inang supaya kita sehat spiritualitas kita kuat ya kaya akan firman Tuhan tetapi pelayanan di gereja kita ini mutu pendidikan dan juga kesehatan tetap meningkat sebagaimana bentuk daripada pelayanan kita. Sahak maitan waeng di minggu sadaron iman namar guar minggu Epipanias. Epipanias namar lapatan hapapatar ni hadibataun ni Yesus. Molo tapai hutihut mamukasian minggu parjolo dung Epipanias di 2 minggu nasalpu nunga di Papua di si taringo tu hapapatar ni debata di bagasan Yesus. Imana ni dok Yesus anak ni debata. Dina tardidi Yesus di air Jordan. Jalahati hai Roma nina sadatada mijur matod di parbadia tu atasna. Jala Roma suara sian banua gijang madok hodo anakku haholongani lomodo rohaku diho. Ima mulana ketika Yesus saat memulai pelayanannya dibaptis dan saat itu juga dinyatakan dia adalah Allah. Dia adalah Tuhan bagi umat manusia.
Alani borha mamusedung tardidi tu hata Jesus i. Tua kapakubasyon na. Pola do saha tu namar puasa ibana saleleng 40 hari di halungunan. Yesus berpuasa di padang gurun. Dan untuk melihat hade bataun ni Yesus hati hai. Sudedo hitam boto, Yesus juga dicobai di padang gurun itu. Dia dicobai. Siapa yang mencobai? Iblis. Ketika dia dicobai, saat Yesus lapar, ketika dia diminta, buatlah, gantilah batu ini menjadi roti. Ketika saat itu Yesus dicobai, semua harta, semua kenikmatan, segala sesuatu yang ada di bumi ini akan diberikan kepadanya asalkan dia mau bersembah kepada iblis itu. Dan juga Yesus dicobai, jikalau engkau anak Allah, dia dituntun, ditogui bana tu sada inganan bagas jorona tibo, debu homma dirim ninna. Kekonyola dui, debu homma dirim, ay tarsurat do, suruan nama akka surusuanna. Surusuruanna laho mengangkat agar dia tidak sampai terjatuh. Semua itu adalah bisikan-bisikan daripada iblis. Tetapi Bapak Ibu saudara-saudara yang terkasih, Yesus sama sekali tidak mau terperangkap akan hal itu. Ini menjadi suatu bukti bahwa Yesus itu adalah Allah yang penuh kuasa. Yesus yang adalah dalam bentuk rupa manusia juga mau mengajak kita bahwa kita juga bisa dan sanggup mengalahkan iblis itu. Tidak dengan kekuatannya. Yesus selalu memberi jawab, adong do tara surat, didok hatai, astuan nadisi, kembalilah kepada firman Tuhan. Back to the Bible. Dan ini juga power, spirit, kekuatan bagi kita semuanya di dalam selama menapaki perjalanan kehidupan di dunia ini, supaya bukan seturut dengan logika dan kemauan kita sendiri, tetapi bagaimana kehidupan seluruh umat manusia di bumi ini adalah dituntun dan diterangi kembali kepada firman Tuhan. Ido didok Yesus hagogo ni hatai didok nakin dison. Di dia mamuse hatarida anna Yesus hagogo ni hatai. Marmula menaki muse borhat ibanatu Galilea. Mula ibanatu huta hagunanganna. Hita adong dora dison amanami inanami na baru mula siyan huta. Tarsomal don. Molo mula tu huta totua ka na dingganido binuan. Binuan ma oleh-oleh. Ahado ciri khas na dong di luak batamon. Adong na mabuat coklat do na asing. Sudime akan nadinggad do. At tarjarang do halak mula ni natuhutana. Tubo na pasogi na mabuo persoalan. Ay molo dong halak na mula tuhuta mabuo persoalan, gabi merbada di huta. Kan itu. Awang do nasongon ni kan. Mula tuhuta. Alay gabi siwabada ibana. Ay marhua mamula konin na gabi duduk akan na dihutai. Juk rohana. Akan na dingganido dibuan. Badang adong marhite-hite si buanon manang si lehon-lehon. Nanggua pala marhite-hite las ni roha pajupang di bagasa sihol ni rohai.
Ima molo mulak tuhuta. Alay di sonen na Jesus mulak. Tuhuta hagodangan na. Lau marhuay ba na disi. Las ni roha. Barita nauli di buwan ni bana. Di bayem masongon hasomalan ni. Di hari sabat ni nanakin masuk may mana tu parguruan. Isaha mabuku natar surat desidina imala sipabunakin songgop do tua utod dini Tuhani. Dia datang menyatakan kebenaran Allah bagi umat yang ada di sana. Dia datang untuk memberikan dan mengingatkan kembali kehidupan orang-orang yang ada di sana agar kembali hidup di dalam tuntunan daripada Tuhan, tuntunan daripada Roh Allah. Nasinonggopan nito di parbadia, songgop do tuau. Asa om mana perjulo naneng berengota kamang doa kainang. Asa mulak mahita musia di tonga-tonga ni parnguluanon. Tusada parnguluan nasinonggopan ni tod di parbadia. Ke dalam sebuah tatanan kehidupan yang dituntun oleh Roh Kudus. Bukan kepada tatanan kehidupan yang dituntun oleh temperamental. Oh bukan. Bukan dituntun pada tatanan hidup yang penuh dengan amarah dan kegeraman. Oh bukan. Bukan membawa hidup ini dituntun kepada hal-hal yang dipenuhi oleh nafsu keinginan duniawi. Oh bukan. Tetapi kehidupan yang dituntun oleh Roh Tuhan. Kalau di dalam beberapa hari, bahkan di dalam 1 bulan yang lalu kita sudah bersama-sama merayakan sukacita pada Natal, agar itu jangan sampai pudar sampai di situ saja. Tetapi bagaimana tanda sukacita Natal itu kembali kita hidupi setiap hari sekarang, ketika hidup kita ini, ketika perkataan kita itu, ketika pikiran kita itu kembali diterangi dan dituntun oleh Roh Tuhan. Dia do jalatuise do dipasahat hatai. Dung roto hata Jesus di do nakin na berjolo ima Jesus do hagogo ni hatai nama buan barita nauli tuaka na pugos, tuaka na mardangul, tuaka parroha na bojuk. Inilah gambaran kehidupan yang betul-betul tidak berdaya. Artinya di sini kita melihat keberpihakan Yesus kepada mereka yang tidak berdaya. Tidak berdaya. Ya. Yang namanya tidak berdaya itu tentu kita bisa mengibaratkan sesuatu dalam kelangsungan hidupnya itu hanya mengharapkan uluran pengasihan daripada orang yang lain. Kalau dari dirinya sendiri dia tidak bisa. Tidak bisa. Hanya dari orang lain. Tidak berdaya. Tidak punya apa-apa. Bapak ibu saudara-saudara, jikalau banyak orang di dunia ini mulu gudang donuaeng na taida di tonga-tonga ni parngulunon, lam dipasiding akan na pugos, lam dipasiding akan na mekmet, lam dipasiding akan na marsahit, lam dipasiding akan na marsak roha, alay gabi dipiliti akay sinagabi dongan na, alay di sordidok dang. Tuakana pugusi, tuakana somar dihadihai, tusidoro tuhatai manopo nasida. Mulut apa ihut-ihut di Matius 25 di dok ima dia kana male, dia kana mauas, dia kana buruk, dia kana marsukok bulung, nacitan, dia kana tarhurung, tusidoro ibana. Asa marhite-hite siani, asa unang gabi say lalap hita di tonga-tonga ni situasi manang parngulut tay molutong pe pugos hita.
Molotung pe somar diha-diha hita. Molotung pe marsahit hita. Molotung pe di bagasan arsak ni roha hita. Asa unang saya turus hita lalap di sini. Tetapi di sini memberikan jawaban bahwa Yesus juga bisa dan datang dalam kehidupan kita yang rapuh itu untuk memberikan topangan kekuatan. Maka yang pertama, semangatlah kepada kita semuanya. Jangan mudah hidup dalam putus asa. Semangat. Persiapkan hati kita. Persiapkan iman kita yang teguh kepadanya. Ini yang prioritas. Adong donina tolu horong kelompok tentang yang miskin ini. Ada 3 kelompok kategori kemiskinan ini. Yang pertama dikatakan ada orang yang kaya materi tapi miskin rohani. Kaya materi tapi miskin rohani. Inilah orang-orang yang memiliki banyak harta. Orang-orang yang memiliki banyak yang bisa dipertahankan pada hidupnya. Tetapi miskin rohani. Miskin untuk bersyukur. Sebaliknya banyak bersungut-sungut. Orang yang miskin rohani, yang hidupnya hanya haus akan harta, yang sehari-harinya hanya berpikir tentang harta. Sarupa doon songon halak na manginum air na di laut. Wahama molo diinum air na di laut. Asin, ya. Diinum dak ya sobu. Saya hurangan do terus. Saya neng gudang do pedi ibana. Omma jol mana songoni. Mamura ibana. Ale pugus do ibana di partodion. Molutung pe adong ari manang partikian iko pajupang do Tuhani. Marsaur di bagas joro. Ale saya dipakyod do petikina. To kana asing. Buhama asa. Holan nanaing papungu-punguhon. Nadong di ibana. Ini yang pertama. Yang kedua adalah orang yang miskin materi tetapi miskin juga rohaninya. Miskin materi, miskin juga rohaninya. Inilah orang yang putus asa. Ya. Yang percaya, ini sudah nasib hidup saya. Tidak mau mencoba bahwa masih ada hal yang lebih baik di depan yang bisa Tuhan berikan kepadanya. Sudah miskin materi, miskin rohani. Ulo do gabi gijang ni rohano yang sisongonon. Gabi di pangasak ko tudungan na imeda. Ala pugusia wate lomo-lomo minna gabi manonggahi muse. Dang serep. Dan yang ketiga itu dikatakan ada orang yang miskin secara harta tetapi kaya secara rohani. Miskin dalam hal harta tetapi kaya dalam hal iman. Ini menjadi pertanyaan juga kepada kita sekalian, di kelompok manakah kita? Kalau orang yang miskin secara harta tapi kaya dalam hal rohani, inilah mereka yang selalu bersyukur kepada Tuhan. Yang merasakan pemberian Tuhan setiap waktu dalam hidupnya. Dan saya yakin kita berada pada kelompok yang ketiga ini. Supaya hidup kita dituntun kepadanya. Ini yang mau diajak oleh Yesus sekalipun dia melewati cobaan itu, tetapi dia tahu ada harta yang lebih berharga. Ada hal yang dipertahankan, bukan apa yang ditawarkan oleh iblis dan kenikmatan yang ada di dalamnya. Tetapi tetap mempertahankan firman Tuhan yang menjadi bekal kehidupannya di tengah-tengah kehidupan kita itu. Pertama sekali kita disapa untuk ini, Yesus datang dalam hidup kita.
kepada kita sekalian, mari kita isi hidup kita dengan firman-Nya. Kepada rekan-rekan saya yang masih muda, mari kita tetap mempertahankan firman Tuhan. Ketika kita mencari ilmu, carilah itu setinggi-tingginya. Tetapi jangan lupa untuk mengisi kehidupan kita dengan firman-Nya, supaya kita benar-benar dituntun kepada keselamatan itu. Yang kedua, didok, Yesus hagogo ni hatai, iman nama meritahon berita haluaon, tua kana tarhurung, tua kana tarrate, nagino sagosa, na pinar hatoban ni utang. Dia datang menjadi pembebas. Dan yang terakhir dikatakan yang ketiga bahwa Yesus hagogo ni hatai, imana roibana mabuan manang bamaritahon, tahun para sinorohaun di tonga-tonga ni salu jolma. Ini berarti bahwa segala sesuatu yang kita anggap menakutkan dalam hidup ini, ternyata Tuhan datang. Yesus datang menyapa kita. Ada dikatakan 3K yang menjadi persoalan besar yang dihadapi oleh setiap manusia. K yang pertama itu adalah kecemasan. Cemas. Ada orang yang selalu cemas dalam hidupnya. K yang kedua itu adalah ketakutan. Dia selalu takut. Kemana-mana dia takut. Adong doresi mana ngahain, ketakutan dia. Atau juga takut akan masa depannya. Dan K yang ketiga itu adalah dikatakan kekhawatiran. Ini 3 hal yang sering sekali terjadi mengisi kehidupan kita. Dan seorang dokter yang bernama Charles de Mayo ini sudah membuktikan inilah persoalan yang sangat besar di dalam pribadi manusia yang memikirkan hal-hal yang tidak patut untuk dipikirkan, sehingga itu menjadi menghambat sukacita di dalam kehidupannya. Kini kepada kita diberitakan bahwa Yesus telah datang, telah dinyatakan menjadi Tuhan, menjadi penolong di dalam kehidupan kita sekalian. Maka percayalah, yakinlah, berjalanlah bersama-sama dengan Dia. Ketika kita sedang berduka, ketika kita sedang bersedih, ketika kita sedang miskin, ketika kita sedang mengalami penindasan, perlakuan yang tidak wajar daripada orang-orang atau dari siapapun itu, tetapi kepada kita diberikan suatu keselamatan yang dinyatakan di dalam Yesus Kristus. Mari berjalan di dalam keyakinan bersama dengan Tuhan kita. Jangan pernah takut, jangan pernah tawar hati. Yesus ada bersama kita dan mengasihi kita, orang-orang yang percaya kepadanya. Amin. Martangi yang mahita. Tuhan jauh badi bata amanami. Mau liate madiho Tuhan. Nunga marsaur hame di tongan di bagas joromon. Di bagasan hatam na badiay. Babuahon Jesus do hagogo ni hatai. Asa marhiti siya ni lam hurajumi hami ma. Molus say huingot hami hatam na badiyay. Disi doho mian rap dohot hami. Disi doho madongani hami. Airo doho mangapuli hami. Uju marsak rohanami. Uju marsait hami. Uju di bagasan parukilon hami. Do disalut akka parngulon namion. Siani mabotoon nami. Dang luaso muhami di tonga-tonga ni parnguluanon. Gabi marpugus di bagasan hapor siaon. Gabi lam tuki di tonga-tonga ni ragam arsa ni rohai. Jaladang pasobom muhami madala ni ari ni ngulo namion. Holan di bagasan lomo nang diri nami sabing. Alay radido ho utuhan mangurupi hami. Manupak di nasa parngulun nami. Gebe jupa haguguon, jupa apul-apul, jupa lasni roha,
Jupa nang dame na siyan ho. Gabi marulupulok mahami ala ni atong o Tuhan Jehovah di bata. Huukap hami ma ngulu ng rohanami diho. Mian maho dinganup hami be. Pasu-pasu mahami. Tugu-tugu mahami. Disalut akan nanay huula hami. Naing masaluhu nay ho Bartolomeo ni Roham. Suri hami na pung dison. So unita he na madohoti par minggu non marhite live streaming. Manang di dia penasida nuwaing. Asima Roham. Apehom matangam muna badiyai. Mamasu-masu hami. Asa margugu hami. Tarulilas ni roha hami. Jala di bagasan pos ni roha toktong rap dohot ho. Tarlubi tahe. Na di bagasan arsak. Na di bagasan parukilon. Na di bagasan roha na biaran na sida. Papos mangulu na sida di bagasan ho. Radidu hasonangan di tanganmu na sun gugui. Mauliate ma Tuhan. Las rohanami marningot. Baritam-barita naulii. Naung rarat sahat di Pulau Rupat na hingot tamin di bagasan Tikyon. Atong sela martaba-taba ma. Bilangan niya kanaporsia diho. Laho mamuji pasangapun guar mo na badiyay. Marhite Kristus Jesus martangiang hami tuho. Amin. Mari di mahita los tapasa mapiliata.
Tuhangi yang mahita. Ali di bata amana mina di banua gijang, hodo haroroni salut seleho-leho nading gando nasa ulibasa nama uli utus. Hupas saat hami masian nani leho mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asahu parhasya kami pelianon. Pati bulhon harajaumu, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni seleon leho mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di banua gijang, say penarbadi magoarmu, say Roma harajaumu, say saok malomo ni roham di banua tongon songona di banua gijang, lehon matuhami saderun hanguluan siapari, say sama dosa nami, songon panisa namin di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togi untuk pangujunan, palua mahamisian pangagu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midau. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin. Horas semadihita saluhutna, selamat hari Minggu, Tuhan memberkati.